Kas sa oled kunagi ärganud maailma, mis on kaetud valgega? See on nagu ärkamine täiesti uude reaalsusesse, kus kõik on muutunud. Iga puu, iga tänav, iga maja on kaetud pehme lumekihiga, mis muudab kõik nii rahulikuks ja vaikseks. Kõik on kaetud pehme ja koheva lumega. See on nagu loodus ise oleks otsustanud meid üllatada oma kõige ilusama kunstiteosega. Lumi katab kõik, muutes maailma hiilgavaks ja säravaks. See on nagu maagiline muinasjutt. Iga lumehelves, mis langeb, lisab sellele muinasjutule uue peatüki. Öösel, kui tänavavalgustid süttivad, näeb see välja nagu unenägu, kus kõik on võimalik. Aga kas sa oled kunagi mõelnud, miks talvel nii palju lund sajab? Mis on see maagia, mis muudab taeva valgeks ja toob meile selle imelise lume? See kõik algab kõrgel taevas, pisikeste veetilkade ja näpuotsatäie talve maagiaga. Pilvedes olevad veetilgad hakkavad külmuma, kui temperatuur langeb. Õhk muutub talvel väga külmaks. See külm õhk on nagu lõuend, millele loodus maalib oma kõige ilusamaid mustreid. Palju liiga külm vihmapiiskade jaoks. Vihmapiisad ei saa enam vedelaks jääda ja hakkavad muutuma millekski muuks. Selle asemel muutuvad pilvedes olevad veetilgad millekski eriliseks, pisikesteks jääkristallideks. Need kristallid hakkavad kasvama ja muutuma keerukateks ja ilusateks lumehelvesteks. Need kristallid on nii väikesed, et sa vaevu näed neid. Kuid kui nad langevad maapinnale, hakkavad nad kogunema ja looma midagi suuremat. Aga kui nad kokku saavad, loovad nad midagi hämmastavat, lumehelbeid. Iga lumehelves on unikaalne oma mustrite ja kujunditega ja kui nad kõik kokku tulevad, loovad nad selle suure valge teki, mis katab kogu maailma. Kujuta ette neid jääkristalle kui pisikesi tantsijaid, kes keerutavad ja keerlevad külmas talveõhus. Need väikesed tantsijad on looduse ime. Igaüks neist on unikaalne ja kordumatu. Nad alustavad oma teekonda kõrgel taevas, kus külm õhk muudab veetilgad jääkristallideks. Tantsides põrkavad nad üksteise vastu. See on nagu väike ballett, kus iga lumehelves leiab oma koha. Mõnikord nad põrkuvad ja lahkuvad, teinekord jäävad nad kokku. Üha enam kristalle kleepub kokku, moodustades õrnu ja kauneid lumehelbeid. Need helbed langevad maapinnale, luues valge vaiba, mis katab kogu maastikku. See on tõeline talveime. Iga lumehelves on ainulaadne, just nagu sina. Ükski lumehelves pole täpselt samasugune. Igaüks neist on omaette kunstiteos. Nende keerukad mustrid ja kujundid on tõeline looduse ime. Neid on igasuguse kuju ja suurusega, aga neil kõigil on 6 külge. See 6 külje struktuur on tingitud veemolekulide paigutusest, kui need külmuvad. See teeb iga lumehelbe eriliseks. See on tingitud sellest, kuidas jääkristallid omavahel sobivad. Kui nad kokku puutuvad, moodustavad nad keerukaid mustreid ja kujundeid, mis on tõeline looduse ime. See on nagu pusle, aga pildi asemel teeb see lumehelbe. Iga lumehelves on osa suuremast pildist, mis moodustab talvise imedemaa. Miks talvel nii palju lund sajab, eriti Eestis? Eestil on eriline sõber, Läänemeri. Meri annab õhule palju niiskust, pisikesi veetilku. Talvel puhuvad külmad tuuled üle Läänemere ja Eesti kohal. Need tuuled on nagu hiiglaslik külmkapp, muutes õhu väga-väga külmaks. Külm õhk muudab mere niiskuse nendeks pisikesteks jääkristallideks, millest me rääkisime. Ja nii me saamegi kogu selle kauni lume. 4. osa, lõbusad helbed. Talv on maagiline aeg, kui kõik ümberringi kattub pehme valge lumega. See on aeg, mil loodus näitab oma kõige ilusamat külge. Kas teadsid, et suurim lumehelves, mida kunagi registreeritud on, oli sama suur kui lenda aldrik? See on tohutu. Kujutage ette, kui selline hiiglaslik helves sulle pähe kukuks. Enamik lumehelbeid on aga palju väiksemad.
Need väikesed imekaunid kristallid on looduse tõeline kunstiteos. Nad on nii kerged ja kohevad, et hõljuvad aeglaselt taevast alla. Vaadates, kuidas nad langevad, on tõeline rahuhetk. Kas oled kunagi proovinud lumehelvest keelega püüda? See on lõbus talvemäng. Lapsed ja täiskasvanud üle kogu maailma naudivad seda lihtsat, kuid rõõmsat tegevust. Aga ole kiire. Lumehelbed sulavad kiiresti, kui nad millegi sooja peale maanduvad. See on nagu väike ime, kuidas nad hetkega kaovad. Sellepärast lumi kaobki, kui kevad tuleb ja ilm soojemaks läheb. Kevad toob kaasa uue elu ja värvid, kuid talve võlu jääb alati meelde. 5. osa lumemaagia. Lumi on tõeliselt maagiline. See muudab maailma talvevõlumaaks, mis sobib suurepäraselt lumememmede ehitamiseks, lumepallivõitlusteks ja kelgutamiseks. Järgmine kord, kui lund sajab, võta hetk aega, et imetleda selle ilu. Pea meeles, et iga lumehelbe taga on terve hulk teadust. Jätka uurimist, esita küsimusi ja avasta meie maailma hämmastavaid saladusi.